Үтүө киэһэннэн күндү көрөөччүлэр! Омук инники иһээччи дьоно эркээйи охсон, бэлиэ хаалларан, хайысхабытын булларан иһэр буоллахтарына, бу маннык омук инники кэскилигэр хардыыта эрэллээх буолар буоллаҕа дии. Онон быланы бу эркээйи диэн биһиги сахабыт үчүгэй баай ис хоһоонноох тыла тоҕуон сылларга бу ааспыт үйэҕэ өссө хайдар иккис тыынын ылбыт курдук биһиги үүнэр ыччаппыт үөрэнэригэр, иитиллэригэр туттуллар эркээйи диэн чэрчи оҥоһуллан дьэ олоххо киирэригэр бу кырдьыктааны бэйэтин суолтатын өссө арыйан таһаарбыта. Ол эркээйи чэрчини оҥорооччу уонна айбыт олоххо киллэрбит дьоннортон биһиэхэ бүгүн Сэһэн сиригэр наһаа үтүө-мааны ыалдьыттардаахпыт Татьяна Михайловна Ильина уонна Екатерина Петровна Чехардина. Дьэ, дьэ, саҕаланыыта үрдээх интэриэһинэй. Интэриэһинэй да диэн буолуо дуо. Саҕаланыыта Сэбиэскэй Союз эстэн хаалан пионер, хомсомуол диэн суох буолан иитии программата диэн олох ханнык эрэ саҥа буолуохтаах буоллаҕа дии. Оччолорго мин иитэр үлэ кэбиниэтин сэбиэдиссэйинэн учууталлар идэлэрин үрдэтигэр үлэлиир киһи этим. Онон дьэ бу Советскай Союз эстээтин кытта институттан мин барабын диэн эдэр ыччат комитетыгар көһөн хаалбытым. Кырдьаҕас түөтэ. Ол көһөммүт дьэ онно биир олус үчүгэй сырыы буолбута. 91 сыллаахха Егор Петрович Жирков салайыытынан ааптарскай бөлөх национальнай оскуолалары сайыннарыы концепциятын уруйбута. Ол концепция биһиэхэ бырабыыталыста уурааҕынан бигэргэтиллибитэ. Оннук, Дьэ ол бигэргэтиллибитин кэнниттэн дьэ оччотугар ким бырагыраамма оҥотторуоҕай? Мин ол эһигиттэн барабын, бырагыраамма оҥотторобун, оройуоннары кэрийэн бүтэбин диэбитим. Дьэ уонна баран толкуй бөҕө түһэн арааһынайдаан кэпсэтэммит олус үчүгэйдик сүбэлэһэн баран сөпкө оҥорбут эбиппит. Аан маҥнайгытынан биһи сөпкө оҥорбуппут диэн барыта дьэ кэпсэтиитин Михаил Ефимович Николаев ыыппыта. Океан лааҕыры 305 миэстэни 92 сыллаахха маҥнайгы сессиятын 24 хонугун бүтүннүү саха албыта. Дьэ онно бараммыт олорон бу программаны суруйбуппут. Ол онно дьэрбитигэр улахан мөккүөрү ааһан туран, онно мин кыратык хотумсук соҕус буоламмын кыайбытым бэйэм туохпунан 305 саха киһитин, оҕотун улахан киһитин илдьибиппит. Атын омуктар ылбаккабыт улахан айдаан тахсаһыспыта. Онно биричиинэтэ биир биһиги көрүөхтээхпит хотя бы сүрүн биир омугу хайдах гынан иитэн таһаарбыппытый, тугу уларытабытый, хайдах бырагырааманы оҥоробутуй диэн хара маҥнайгыттан манна сөбүлэспиппит. Оттон университеттартан уонча учуонайдартан талан уйулҕа профессорын, уйулҕа докторын профессор Анастасия Петровна Конешникованы научнай салайааччынан ылбыппыт. Ол эмиэ сөп, потому что оччолорго тоҕуһун сыллардаахха уйулҕа улаханнык оскуолаҕа киирэ илик кэмэ этэ. Дьэ онно тиийэммит уонча хонугу быһа оҕолорбутун чинчийии үлэни ыыппыппыт. Ол чинчийии үлэ кэнниттэн дьэ ол күн аайы ону дьэ түмүктэрин мөккүһүү бөҕө. Кэлин тиһэ алта группаҕа хайыппыппыт улуустарбытын. Бүлүү группалара, центральнай улуустар, сахалыы билбэт куораттар Нерюнгри Мирнэйдэр, Дьокуускай куорат оҕолоро, Уһук Хоту оҕолоро, ону кытта Верхоянскай Өймөкөөн улуустарын оҕолоро диэн дьонно тахсан суһуйбуппут саамай биһиги сахалыы былыр-былыргаттан иитиллэн кэлбиппитин кыратык илдьэ хаалбыт сыһыаннарыгар көстөр бэйэлэрэ оҕолору кытта хайдах сыһыаннаһа тутта-хапта сылдьалларыгар көстөр ханнык улуус бөлөх эбитий уһук хоту эбит дьэ ону бэйэбит соһуйан бөҕө саамай ону билбэт Дьокуускай куорат сахалара оҕолор ону кытта тол Мирнэй Нерюнгри билбэттэрэ биллэр буоллаҕа дии дьэ итинник онон дьэ ол араас мөккүөр бөҕөнү ыытан бараммыт Онно биһиэхэ олус үчүгэй. Аны бу оҕолорбут боростуой оҕолор буолбатахтар. Барыта 320 оҕо, 30 улахан киһи салайааччылар, араас студиялар. Үҥкүү, ырыа, экология, спорт араас-араас көрүҥүгэр барыта. Саамай кырата уончалыы сыл үлэлээбит, биһиэхэ республикаҕа биллэр араас коллективтары дибиппит. Онно дибиппит диэн биһи бу оҕолорбутун кытта иитиинэн кинилэр салай сайдыыларынан сайыннарар дьоннор тиийэллэр. Оттон хайдары били опыт эмиэ оҥорор курдук буоллаҕа. Оннук кинилэр оннук. Аны Анастасия Петровнаны буоллаана миигин миигиттэн ыйытар аххан эн тоҕо миигин талан ыллын диэн. Онтон кэлин тиһэрчи эн баһаалыста өһүргэнимэ Эн хомсомуол буолбатах эбиккин, олох биирдэ да хомсомуолга киирбэтэх эбиккин, комсомольскай активистка буолбатах эбиккин, оттон бу олорор отучча киһи бары хомсомуол активистар этилэр. Ол иһин кинини ыллык, хомсомуол буолбатах буолаҥҥын. Онтон биһиги тура-тура хомсомуолбутуттан тахсар кыахпыт суох дьоммут. Аха. Оччо ити национальнай оскуолалар концепцияларын байытаары, күүһүрдээри ис хоһоонноору ылыллыбыт, оҥоһуллубут Байытаары да диэн баҕар буолуоҕа олоххо киллэрээри. Олоххо киллэрээри. Концепция олоххо киллэригэр үчүгэй программа бар буолуохтаах. Дьэ манна Ольга Петровна Иванова биһиэхэ дьэ бүтэһик кэмҥэ ол уһук хотулар сахалар эбит Аммалар буолбатах эбит, Таатталар буолбатах эбит диэҥҥэ кэлэн соһуйан. Дьэ, ол аата биһиги бэйэбит культурабытын тилиннэрдэхпитинэ эрэ оҕолорбутун сайыннарар кыахтаах эбиппит диэн этии киллэрэн, хайдах эрэ бары ону сөбүлээммит, программабыт аата, Эркээйибит сүрүн аата диэн оҕону төрүт культураны тилиннэриинэн, салгыы сайыннарыынан иитии диэн. Эркээйи диэн ааты ким толкуйдаабытай? Эркээйи диэн ааты биһи онно океан лааҕырга олох толкуйдаабатахпыт. Манна кэлэн дьэ улуустарынан кэпсэтии, ырытыы, Дьокуускай куорат оскуолаларын кэрийэ сылдьан кэпсэтии бөҕө буолбутугар биир кырдьаҕас саха тылын учуутала дьэ бырастыы гынарыгар баар буолла миигин бырастыы гыннын олох умнан кэбиспиппин аатын суолун. Дьэ эркээйин диэн тылы дьону мин соһуйдум ол эркээйи диэн тугуй диэн ону дьэ ээ хайдах билбэккин мэҥэ буолуоҕун ол иһин билбэккин диэбит мэҥэ хаҥаласпын чахчы ол иһин билбэппин эркээйи диэн тылы диэбитим ону наһаа үчүгэйдик быһааран биэрбитэ дьэ биһигини сирдиир суоллуур хайаан даҕаны суохсан көрдөрөр бырагыраамма. Бырагыраамма хайаан даҕаны туох эрэ оннук тугу эрэ биэриэхтээх диир. Онтон хайдах үлэлиири оскуола барыта бэйэтэ быһаарар. Хайысхатыгар эркээйи охсор Оннук хайысхатыгар охсор. Дьэ итинник ити онон маннайга эркээйибит оҥоһуллубут туга бэрт интэриэһинэй. Ол аата океан лааҕырга киһи били хынньана оҕолор хынньана баралларын курдук өйдүүгүн дьибэт да. Эһи болан онно оҕолор опыт эһиги опыт оҥороргутугар туох курдук эмиэ бээлэрэ били баар буолуохтаахтарынан баар буолаллар эһиги булан дьэ өй үлэтинэн чопчулуур оҥордохпут эһиги эмиэ баар буоллаххыт Ааха Мин ону Тааттаҕа национальнай оскуолан концепциятын олоххо киллэрээччи оройуоннааҕы метод кабинет сэбиэдиссэйэ буолан дьэ ньүгүччү үлэлии сылдьабыт. Онтон кинилэр барбыттарын истибиппит кэнники. Оннотон кэлэн докумуон оҥоһуллуутугар улуустарынан кэрийэ сылдьаннар эмиэ үлэлээбиттэрэ. Оннотон биллэн турар ол методист буолан туран уонна национальнай оскуола концепциятын бары наһаа сэҥээрбиппит. Инньэ гынан итиннэ эмиэ кыттыбыппыт. Таатта улууһугар Баайаҕа оскуолата ордук күүскэ үлэлэспитэ. Кыттарга олох хас биирдиин тугу эрэ оҥорбут киһи диэн курдук кэм Оннук өрө көтөҕүллүө этэ. Хас биирдии оскуола бэйэтэ туспа сирэйдээх, суоллаах-иистээх, тугу эрэ оҥорон таһаарыахтаах. Уонна бу үүнээри турар үйэҕэ оччолорго сүүрбэһис үйэ диэн кэлээри турар буолла сүүрбэ биирис үйэ диэн сүүрбэһис үйэ бүтэн инньэ гынан бу кэлэн иһэр үйэҕэ биһиги сэбиэскэй былааспыт суох буолбутунан туох эрэ атыны оҥоруохтаахпыт диэн өйдөөн туран оннук үлэлээбиттэр оскуолалар инньэ гынан оттон ол таатталар эмиэ элбэх делегацияны ыллаан элбэх дьону түмэн, сүүмэрдэһэн, суолбутун-ииспитин буларбытыгар лаппа үлэлээбиттэрэ. Инньэ гынан бу концепция олоххо киириитин 1993 сыллаахха кэлэннэр оттон аан дойдуттан Көрөн барбыттара. Ол олор истэригэр Мэҥэ Хаҥаласка, Тааттаҕа, Чурапчыга, Сунтаарга, өссө Чэйитигидии республика элбэх хас да улууһугар сылдьаннар бары биир өйдөөх санаалаах, биир хайысхалаах эбиккит диэн бэлиэтии көрбүттэрэ. Холобура, Тааттаҕа онно Японияттан, Венгрияттан кэлбит бэрэстэбиитэллэр сылдьыбыттара. Биир өттүнэн оттон бу оскуолалар бэйэлэрэ туспа хирэйдээх, дьэ бэйэлэрэ айар хайдах онтулара тахсарынан үлэлиир диэн курдук. Ол гынан баран биир өттүнэн биир маннык түмэр били бэйэбит омукпут туга үгэстэринэн иин буоллаадьыбат да. Онно оруобуна бу төрүт култуураны өрө тутар программа. Бу Эркээйи бастакыта. Инньэ гынан дьэ сир аайы төрүт култуурабытын өрө тутан оһуохайбыт да холобура Тааттаҕа тилиннэ. Олоҥхобут сөргүтүлүннэ, суоҕа да буолбатах баар этэ. Уонна итинник курдук били төрүт тутан иһэр култуурабыт дьэ сайдыбыта. Материальнай да култуурабыт барыта дьэ. Билигин хорох дьон умнубуттара буолуо гынан баран били 92 сыллахха этэ да били босхо үөрэхтээһин ахсыс эрэ тохсус эрэ кылааска диэри буолар диэн. Онон табаха хаһыра аан бастаан оҕо быраабын туһунан сокуону ылыммыта дибат да бу Хебескей урукку Хебескей союз хиригер уотугар бар государстволартан. Онно же эһиги ону иилээбит хагалаабыт эбиккит. Эмиэ өйдүү ханы түһүөххэ Ону иилээбитим, саҕалаабытым диэн эмиэ биир дьиктилээх. 92 сыллаахха эдэр ыччат комитета миигин Москваҕа командировкаҕа ыыппыттара. Ону биһи үөрэх министртэртэн, министерствэттэн миэхэҕэ звони гыннылар. Татьяна Михайловна улахан аһаҕас кэпсэтии буолар үһү. Ол мунньахха сылдьан кэл диэтилэр. Ээ, сылдьыам диэтим. Кыайан мантан киһи ыыппаппыт, эн сылдьан кэл диэн. Дьон тугайбыт кэпсэтиибит бу биһиэхэ Россия үрдүгэр бүтүннүү бесплатнай олох оҕолору үөрэтии тоҕус эрэ кылаас диэн. Онус кылааска олох дьиҥ чахчы талааннаах оҕолору үөрэххэ ылабыт диэн уонна төрөппүттэр харчы төлүүр буоллахтарына оччоҕуна оҕолорун онус кылааска киллэрэллэр диэн. Оо, дьэ хайдах араас иэдэннээх мунньах буолла. Татарстан, Кыргызстан игин тураннар дьахайдаҕын выступайдаатылар, хайдаҕый бу диэн. Онтон туран мин олох мин тыл этэбин доо диэн бараммын ойон таҕыстым да хайда эрэ наһаа культурда культурнай уохтак тыл эппитим. Чөлгөр иэдэн булар Олох просто киһи эмоцията бүтүннүү онно киирэн олорор буолан билибин үйэм тухары все-таки учуталлаан оҕолор иитинэн дьарыктаммыт киһи буоллаҕым дии. Бу Арассыыйа үрдүнэн аан маҥнайгы саамай акаары сокуону ылаары гыммыккыт диэн. Ол акаарыта диэн тугуй? Билигин профтех училищелар сабыллан тураллар. Техникум училище диэн олох аҕыйах диэтим Россия үрдүнэн. Биһиэхэ Саха сиригэр вообще да аҕыйаан турар диэн. Аны туран саамай ыарахан саастарыгар оҕолорбутун ылан уулуссаҕа быраҕан иһэбит. Ким да кинилэри үлэҕэ ылбат, 14-5 саастаах оҕону диэтэҕим дии. Оччотугар мин эһиэхэ сразу этэбин. Биир уон сылынан балтараа мөлүйүөн беспризорник үөскүөҕэ диэтим. Олортон уон сылынан икки аҥаар мөлүйүөн преступник оҕо тахсыаҕа. Дьэһитинниктэри оҥорооругут бу бүгүн ыллыгыт Россиябыт оччоҕуна сүүрбэччэ сылынан туох государство буоларый ол туһунан толкуйдаан баран онон мин утарабын уонна коллегаларбын ыҥырабын диэтим. Дьэ ол кэнниттэн Бурятиялар игин тахсан дьэ элбэх выступление бөҕө буоллулар дьэ чахчы диэн. Ол гынан баран уурааҕы ылыннылар. Обязательное бесплатное девятилетнее образование диэн уураах ылылынна. Аннарык. Онтон манна кэлбитим кэннэ, кэлэн баран кэпсээтэҕим дии. Оннук куһаҕаннык дьону үөҕэр курдук хаҥаран быступайдаатым диэбэтэҕим эрээри. Онтон министр Слепцов отчуларга ыҥыран ылла. Үөрэх министр уонна Татьяна Михайловна эйигин үлэтиттэн уһулуҥ диэн тыл этии кэллэ диэтэ. Ону дьэ хайыыгын? Эн ол мин атын министерствоҕа үлэлиибин эйиэхэ буолбатах. Уһулаҕын дуо? диэтим. Уһултараҕын да диэтим. Һоох, Татьяна Михайловна, олус үчүгэйдик выступайдаабыккын, саамай сөпкө эппиккин. Олох биһи ону туохтуубут, онон Бэйэм үлэбиттэн уһуллумаарыбын эйиэхэҕэ выговор биэрдим диэн сымыйанан эппиэттээтим диэтэ киһим. Онтон дьэ мин кэлэн бараммын дьол кэпсэтии кэнниттэн туох толох кыһыйыы бөҕөнү кыһыйан бэрэ бу хайдах баҕайыны оҕолорбут хайдах буолалларый диэн онтон дьэ эмиэ киирэ сырыттым слепсуоппар. Бэрэ сокуонна оҥоруоҕун. ЮНЕСКО сокуона баар, оҕо бырааба диэн. Оччолорго ЮНЕСКО эрэ киэнэ баар, уонна ханнык да сокуон суох. Онон дьэ хайыыбытый диэн. Дьэ эн апта айар бөлөхтө бэйэн тэрин диэтэ. Харчы биһини харчыгынан көмөлөһүөхпүт диэтэ. Уол гынан баран прокуратураҕа тиийэр диэн. Сокуон барылын оҥоруохха. Сокуон барылын оҥорорго хайдах оҥоһулларын кинилэр билэллэр диэн. Дьэнньэ гынаммын мин прокуратураҕа тиийэммин кэпсэтэн, прокурору кытта кэпсэтэн, прокурор көмөлөһөөччүтүгэр, манна солбуйааччытыгар оҕолорунан дьарыктанар солбуйааччыга тиийэн кэпсэтэн Данилов диэн кырдьаҕас баҕайы кыахтаах бөҕө юрист олорорун кытта кэпсэттэҕим дии. Дьэ ол кэнниттэн айар бөлөх тэрийэммит Онно олох баара уоҕа түөрт биэс эрэ киһи киирдэ. Дьэ сыл аҥаарын кэриҥэ оҕо бырааба диэн 18 бырайыагы оҥордубут. Дьэ ол бырайыакпытын тура-тура прокуратураҕа тиийэн туохтубут, манна үөрэх министерствотын комитеттэргэ. Олох булла диэн олох. Оннук диэн сокуон олох суох эбит олох. ЮНЕСКОлар эрэ киэнэ баар. Инньэ гынан дьону туһанаммыт туохтаан олус үчүгэй. Онтон кэлин тиһэҕэр тиийэн Ил Түмэннэргэ тиийэн иннигэр ити 92 сыл бүтэһигэр саҕалаабыппыт. 93 сылга основном дьарыктанныбыт. Онно Данилов барахсан олох ыалдьан сытан хаалла, кыайан турбат киһи буолла. Инньэ гынан эттэ Татьяна Михайловна, чэ, мин эйиэхэ кыайан көмөлөһөр кыаҕым суох. Эн мин биэрбит киһим көмөлөһөөччүм олох эдэр. Онон туох баар комитеттарга, бырабыыталыстыбаҕа барытыгар Ил Түмэҥҥэ бэйэн дакаастаат. Оо, то мин юрист буолбатахпын да буоллар, дьону маны ааҕан оччолорго иһин билэн хайдах эрэ түөрт комитет аастыбыт. Ин араас комитеттэр барыларын. Ол кэнниттэн дьэ правительство мунньаҕа уураах ылыннаҕына, оччоҕуна эрэ Ил Түмэҥҥэ киирэр. Дьэ бырабыыталыстыба мунньаҕар оччолорго председатель Штыров Дьэ онно министрдэр бары олороллор эбит, алдьархайдаах бастаан куттанан аатым. Онтон мөккүһэн барбыттарыттан кыыһырдым. Хаста даҕаны остуолу саайдым. Онтон кэлин тиһэҕэр МВД министрин кытта финансы министрдэрин харчыны барытын атын сиргэ уоххут кэриэтин оҕо туһугар үлэлиэхтээххит диэн бараммын олох маннык гынным. Аны дьэ Штыров күллэ аххан, анараа дьоннор кыыһырдылар. Штыров күллэ уонна эттэ, Татьяна Михайловна дьахайдаах кытаанах учуутал билигин барыгытын муннукка туруортуоҕа. Инньэ гынан күллэрэн, бары күлэннэр, кэлин тиһэҕэр дьэ кэпсэтиһэн, Ол билигин БД министри утарсыбыта диэн ол сокуоммутугар баар оҕо хаайыыга түбэспит оҕону 18 сааһын толуор диэри атын уобаласка кими да ыыппаккыт манна арыйын диэн. Ол эһиги киллэрдэххитчи Сокуоммутугар оннук статья баар. Ханна да ыытыллыбат. Бэйэбит иитэн таһаарыахтаахпыт диэн. Онон Хатаска арыйбыттара. Баар этэ, баар этэ дии. Бат хойукка диэри баар этэ билигин эмиэ уста иҥэн сылдьыбытым быһылааҕа. Оо, Хатас. Ол оҕол онно Хатаска олорон иитиллэн тахсыбыт оҕолор үгүстэрэ киһи буоллулар. Оннук этэ. Наһаа үчүгэйдик дьарыктаналлар, хайыллар. Туох. Мин кэлин кырдьан баран педучилищеҕа отделение астараммын социальнай педагогтар бэлэмнии сылдьыбытым. Оҕолорум практикаларын Хатаска баран бараллар этэ. Ити бар. Туох да уонна дьолох просто олох дьэ ийэ аҕа буоларга маннык ийэ буолуохпутун наада эбит оҕобутун маннык гынымаарыбыт диэн били оҕолору дьэ тоҕо кинилэр маннык буоллулар тоҕо буруйу оҥордулар тоҕо хаайыыга түбэстилэр ыйыталаһан баран ытаан соҥооноххон кэлээхтииллэр этэ. Ото ол хокуоҥҥа итинник тугу ыларга хайдах оннук санаа киирбитэй дьэ хокуоната оннуга да туох-туоххутун сөбөбүттүбэт да. Онтон онно баҕар буола мин бүлүүлэм уопута. 17 аҥаар почти 18 сылы быһа республика улуустарын барытын кэрийдэҕим дии. Методист быһыытынан. Методист быһыытынан барытын кэрийэн, аны обком партия биригээдэтигэр миигинэ суох иитэр үлэни көрө барбаттар этэ. Онон төрүт үйэм улахан аҥаара айаҥҥа сылдьыбыт. дьахтарбын. Онньа гынан буоллаҕына били куруутун уонна саамай мин тиийдэрбин эрэ кэпсэтэр икки улахан боппуруостаах этим. Мөлтөх иитиилээх оҕолор тоҕо диэн. Тоҕо бу маннык олоххо тиийдилэр, тоҕо маннык буоллулар? Ону кытта дьэ комсомольскай тэрилтэ хайдах үлэлиирий диэн. Оҕолору кытта үлэлээн, төрөппүттэри кытта кэпсэтэн баран, ол кэнниттэн эрэ дириэктэри уонна дириэктэр солбуйааччытын кумааҕыларын көрөр үгэстээх дьахтар этэ. Инньэ гынан били эрдэттэн түгэҕин билэр. Онон дьэ бу соку ол онтуойум көмөлөспүт эбит бу От ол иннигэр оччоҕунан хокуон ол буруйу оҥорбутуҥ эн оҕолор республика таһыгар игин иитиллэллэр Дьэ онно манна барытыгар бараахтыыллар этэ. Бэккэ чугаһа Хабаровскайга тиийэллэр. Камчатканан диэн олох олох ыраах сиргэ сылдьан уонна төрүт киһи буолбакка кэлээхтииллэр этэ. Ол туһунан эрдэ даҕаны кэпсэтии иһин баар буолар этэ даҕаны ким да ону ылыммат этэ буоллаҕа дии. Вот. Онон ити хокуон уоннаттан бу эркээйбит саҥалыы бырагырааммабыт олоххо киирэригэр эмиэ ис хоһооно баар сокуоммутугар. Оҕо бэйэтин бэйэтэ киһи оҥорунар кыаҕын биэриигэ диэн эмиэ сокуоннар бааллар. Тоҕор. Оччоҕуна ол оҕо быраабыгар били бу буруйда оҥордоҕуна кини бэйэтин төрөөбүт дойдутугар көннөрүллэр көннөрүнэр кыаҕын ылар бырааптаах диэн бырааптаах диэн аны условия тэриллэр диэн аны оскуола дириэктэрэ онно бу оҕо быраабын көмүскүүр ол бырайыакпытын обсуждайдыы 24 улууска бара сылдьыбыппыт. Эркээбитин 29 30 улууһу кэрийэн, аҕыйах олох улууска тиийбэтэхпит. Инньэ гынан олох дьиэбиттэн эрүүрүллүбэтэх. Оҕодан тоох кэргэним да көрүллүбэт. Эмээххин маннык сүүрэ сылдьар буолла дьахтардара. Ол онно дьэ саамай биир интэриэһинэй момеммыт баар дириэктирдэр утарсыбыттара аххан улуус аайы. Тоҕо диэ? Оскуола дириэктэрэ оҕону уһулар бырааба суох хокуоммутугар. Глава онно сөбүлэһэн оҕо үлэлиир миэстэни буллаҕына эрэ оҕону оскуолаттан уһулаллар диэн. Ол эһиги сокуоҥутар оннук Оннук. Дьэ ол сокуону алдьархайдаах утарыы этэ. Онно этэн элбэх арааһынайдар бааллара. Аборт да диэни кытта утарыы баар этэ. Элбэх араас сокуоннар суруллубуттара. Ону дьэ Ил Түмэҥҥэ оо Дьэ хайдах этэй ону ылыналларыгар? Ылыналларыгар Илларионов барахсан бэрэссэдээтэлэ этэ оччолорго тыыннаах. Уһуннук бэрэссэдээтэллээбит киһи. Дьэ онно мин улаханнык куттаммытым туохтан диэ. Бу сокуон өттүн кыайан билиэм суоҕа диэммин. Тоҕо маннык сокуоннары бу оҕону оскуола директора уһулар бырааба суох, аборт оҥоһуллубат игин диэн тыллар бааллар буоллахтара. Онно ол дьэ 9 аҥаар чаастан саҕалаан 12 аҥаарга диэри мунньах буолбута. Дьиҥинэн түргэнник чаас иһигэр ылаллар эти буоллаҕа дии. Онно дьэ мөккүөр улахан. Онно дьэ арааһынай мөккүһүү. Онно эмиэ икки төгүл Илларионов перерыв оҥорбута уонна Татьяна Михайловна эн депутаттарын наһаа хаһыытаама эрэ. Сокуоҥҥун ылыныахтара уоҕа. Ото өйүүр депутаттардааххын дуоттан? Бааллар. Депутаттар бааллар этилэр. Онно утарсар дьоннору уонна мөҕүмэ. Депутаттары мөҕүмэ диэн. Дьэ ол гынан баран депутаттар үгүстэрэ олох сөбүлээбиттэрэ. Оннук дьол моменнары, ол аборт игин диэннэри ыллаттарбыттара. Оскуола дириэктэрэ уһулуллубатын туһунан сүүрбэччэ мүнүүтэ мөккүһэн баран, ол сокуоҥҥа хаалбыта. Хаалбыта. Ылыммыттар ону. Дьэрэ доҕорчоҕуна бу Россия үрдүнэн даҕаны ити туох урукку Сэбиэскэй Союз үрдүнэн даҕаны оннук сокуон аан бастакы баһака иһиргэр киирдэҕэ дьибат да. Сокуоммут эрэ буолбатах. Бырагырааммабыт эркээйбит эмиэ аан маҥнайгы Оннук эбит. буоллаа дьэ, аха. Ону биһирсиммин бэйэм да билбэт этим бу. Аха. Онтон сокуоммут маҥнайгы. Россия маҥнайгы сокуона 98 эрэ сыллаах ылыллыбыта. Ити баар. Аа. Миигин 94 сыл ити от ыйын маҥнайгы күнүгэр Ил Түмэн ылбыта сокуону. Онон дьэ олох туох баар хаһыакка барытыгар таһааттарбыппыт тахсыбыта бүтүннүү. Миигин сэттинньи ыйга Татарстаннар. Татарстан министрэ ыҥыран ылла. Кэлэҥҥин баһаалыста Татьяна Михайловна сокуону хайдах суруйар, бырагырааманы хайдах суруйар биһи дьоммутугар үөрэт. Минтемир Шаймиев. Инньэ гынан дьэ биир нэдиэлэ Татарстаҥҥа тиийэммин олох Уопуккун бэристиҥ. Уопуппун бэрсэн, туохтаан, кэпсээн Татарстаннар күн бүгүҥҥэ диэри Россия тутта олорор алдьархайдаах үчүгэй бырагырааматын оҥорбуттара. Үрдээх үчүгэй бырагыраамма эмиэ. Дьэ ол гынан баран холобура Тон Татарстан диэн атын кыахтаах республика буоллаҕа биллэн туран. Онон кинилэр культуралара биһи ол культурабытынан туохтаабаккалар оҕо айдарыгын арыйар биһи идеябытын наһаа үчүгэйдик ылбыттара. Оҕо бэйэтин киһи курдук билинэн салайааччы буоларыгар бэлэмнэнэр. Дьэ итинник үчүгэй сокуоннар. Бэйэтин бэйэтэ халайынар киһи буоларыгар бэлэмнэнэр диэн. Онтон 96 сыллаахха, 95 сыллаахха сүбэ мунньахха ыҥырбыттара Москвалар Россия сокуонун оҥорорго киирэҕин дуо диэн. Ону биир условиены туруорбут. Проездпын олор командировочный харчыбын барытын төлүүр буоллахтына диэн. Ону кэпсэтиэхпит диэбиттэрэ. Онтон иккис төгүлүм бара сылдьыбытым, онно дьэ кыайан төлөөбөт буоллубут диэн. Оо, дьэ. Инньэ гынан аккаастаан испитим, чэ үлэлээн бэйэҕит. Эһиэхэ киһи элбэх бар Россия. Москва. Уонна холоммут суол устун бараллар Оннук. Оннук. Сөптөҕөр, дьэ күндү көрөөччүлэр бу эркээйи охсор дьоннор хайаан да маннык майгылаах, хайаан да бу курдук олох ытырбыттарын ыһыктыбат курдук буоллахтарына эрэ оттон бүтүн норуот олоҕун кулланан киирэн барар буоллаа диэн өссө төгүл итэҕэйдим. Онтон Екатерина Петровна, дьэ, эн онно бу хокуон иэн киириитигэр эмиэ туохха үлэлии сылдьаҕын улууска? Мин син биир улууспар үлэлии сылдьабын. Аны быһаччы олоххо киллэрээччилэртэн биирдэстэр республика оскуолата барытыннык үлэлии олордох. Иннинэн бу оҕону оҕо быраабын көмүскүүр сокуон оҥоһуллубута оскуолаҕа наһаа улахан көмөлөөх. Онон нэһилиэнньэ өйдүүрүгэр онно үлэлэстэхпит дии биһиги. Отон сокуон хас биирдии ол суруллубутун тутуһар буоллахпыт дии. Ото ол хаҕана уонна били ыһылды-тоҕулду көмө буолан төрөппүттэр бэйэлэрэ даҕаны айманан, үлэлэрэ суох буолан, хамнаһым да кэлбэт. Хамнастара кэлбэт, олох укулаата ыһыллан эрэр кэмэ, бугатын олохпут догдолуйуох курдук буолбутугар кэлэ-кэлэ наар ыйыталлар ханна барабытый, хайдах буолабытый диэн. Инньэ гынан дьэ ити кэмнэргэ бу сокуон уонна эркээйи бырагыраамма саха дьонугар оттон үрүҥ өллөй буолбута. Онуоттан бары билэбит. Уонна ол саамай улахан тирэхпит национальная оскуола концепцията буолла дии. Инньэ гынан били саханы иккис тыыннаабыт докумуоннар баар буоланнар биһиги онно бэлэмҥэ үлэлии сырыттахпыт дии. Онтон бу быраап даҕаны ылыллыытыгар уонна эркээйи суруллуутугар мин онно бэйэм хуохпун антах тыаҕа сылдьабын. Онтон ити өттүттэн көрдөххө биһиги туруктаах буоларбыт салгыы бу төрүт култуурабытын тилиннэрбиппит кэнниттэн эмиэ атын хайысхаланыах хайысхаланыахтаах этэ буоллаҕа. Ол гынан баран Эркээйи тохтуу сылдьыбыта. Отон оскуолаҕа бэйэтэ туттар оскуола тутта олорор. Күн бүгүҥҥэ диэри туттар иһин биир. Ол гынан баран урукку курдук өрө көтөҕүллүү, өссө саҥаттан саҥаҕа бара туруу, ол намтаабыта диэххэ наада. Оннук ирдэбилигин турбат. Аха, ирдэбил турбат, ким даҕаны онно улахан болҕомтоҕун уурбат. Өссө этнокультурнай үөрэхтээһини өрө тутаҕыт диэх да курдук буолбуттара. Инньэ гынан ол 2000 сыллар саҥаларыгар, 1990 сыллар бүтэһиктэригэр аны стандарт диэн киирбитэ дии. Оннук. Ол дьэ стандарты оҥорууга оннуттан биһиги билимин оччолорго төрүт омуктар оскуолаларын чинчийэр институкка үлэлиибин. Инньэ гынан Саргылана Прокопьевна Васильева дириэктэрдээх, кэнники Светлана Степановна Семенова дириэктэрдээх тэрилтэ үөрэх министиэристибэтин этнокультурнай үөрэхтээһин оттон тирэҕэ буолар этэ буоллаа дии. Инньэ гынан улахан учуонайдары кытта алтыһан, элбэх делегация Москваттан кэлэн үөрэх министиэристибэтин үлэһиттэрэ улахан үлэһиттэр кэлэннэр ырытыы бөҕөнү оҥорон, биһи дьоммут бэйэлэрин этиилэрин киллэрэн, эмиэ ити Татьяна Михайловна этэрин курдук улахан Араас этиилэр оҥоһуллубуттар, оннуттан стандарт бастакы бырайыага кэлиитэ сүрдээх ыарахан этэ. Эмиэ олох туох баар национальнай өттө бүтүннүүтэ кыччаан, сүтэн-оһон. Биир кыптыйынан барыгытын ырыйааһын дии. Оннук курдук этэ. Ол онно дьэ саха сирэ олох күүскэ үлэлэһэн, ол айар кэлэктиип тэриллэн, онно Федосия Васильевна Габышева салайан, оччотооҕу министр. Дьэ уопсайынан ити өттө бу Татьяна Михайловна этэрин курдук били бастакы дьоннорго суол тэлии уустук бөҕө буолла дии. Инньэ гынан бу кэнники стандарт олоххо киирэрин саҕана 2008-9-10 сыллардаах стандарт дьиҥнээх олоххо киириитигэр балачча национальнай тугу республикалары өйүүр соҕус ылыныллыбыта. Аха, манна туруорсааччылар, үлэлиһидьааччылар баар буоланнар буоллаҕа. Оны истэн баран истиэн оҕо курдук толору олордоххоттон барыта хаалан хаалар Барыта хаалан хаалан хаалар кыахтаах этэ. Уонна бүтүннүүтэ суох буолан билигин олох атын усулуобуйаҕа атын укулаакка олоруохтаах этибит. Бастакы кинилэр суруйбуттарын курдук Ону киирэн баран хаалбыта буоллар. Толору олорбут эбитэ буоллар. Ону биһи ученайдарбыт наһаа кыахтаах үлэһиттэр бааллар этэ педагогикаҕа. Наука доктордара, кандидаттар. Олор ыйааһыннаах тыллара анаан-минээн кэлэннэр ыйыталлар этэ эн туох дии диэн. Бу маннык киллэрдилэр, ону биһи олоххо маннык киллэрээри гынабыт, онно туох этиилээххитий диэн. Ону мин оччолорго кандидатскайбын саҥа көмүскээбит киһи ойоҕоһуттан чэ истэр курдук буолар буоллаам дии. Ол да буолар бэйэбит этиибит иһин биир этэ сылдьабыт. Инньэ наһаа сөҕөр этим, киэн туттар этим бэйэм бу үлэһиттэрбинэн. Ити Россия үөрэҕин министерствотын биллэр-көстөр үлэһиттэрэ Москватааҕы государственный университет ректора Садовничай эҥин курдук улахан үлэһиттэр манна кэлэннэр ити стандарка үлэлэспиттэрэ. Онон бу Эркээйи бастакы даҕаны, иккис даҕаны Эркээйи оҥоһуллара механыахпын олох ирдэбилигэр биһиги улуу олоро инники олорон ааспыт өбүгэлэрбит күүс-көмө буолуулара баар дии саныыбын. Аа, онто дьэ ити иккис эркээйи бастакы эркээйи диэтиҥ, ти бастакы эркээйи туһунан кэпсэттибит дибат ити курдук дьэ күүрээннээхтик үлэлээн олох тугу суол хайаан да тэриллэр диэн инник сорунуулаахтык киирбиккитин. Онтон бу иккис эркээйи диэн олох ирдэбилинэн диэн. Он ол аата була ону эмиэ хос көрөҥҥүт байытан, туохтаан күүһүрдэн биэрэр дуу, эбэтэр бу хаҥа олох эркээйи буолла дуу? Итиннэ Татьяна Михайловна бэйэтэ эмиэ хитинни курдук салгыы барар ити. Ити салгыы барар. Федосия Васильевна Габышева министр маҥнайгы холбуйааччытынан олорор кэмигэр миигин ыҥыран ылла. Уонна этэр, дьэ Татьяна Михайловна, бэйэн бырагырааммаҕын бэйэн саҥардаргар көрдөһөбүн диэн. Оо, бэрэ, Федосия Васильевна, үлэлээбэккэ пенсияҕа олорбутум уонча сыл буолбут эмээхсин ол хайдах ону оҥотторобун диэтим мин. Арааһынайдаан толкуйдаатыбыт уонна бэйэн эрэ оҥотторууһуккун. Уонна оттон эн билэҕин Эркээйини олоххо киллэрэргэ хайдах үлэлээбит дьоннор баалларын айар бөлөххүн бэйэн дьаһый. Күөх оту туруоран кэс. Инньэ гынан чэ, Эркээйи туһугар диэн бараммын дьэ олох толкуйдаан баран кэбис дьэ кырдьык Эркээйи мэстэн эрэр. Эркээйибитин хайаан даҕаны билиҥҥи туохха таһаарыахтаахпыт диэммин дьэ айар бөлөҕү 15 киһиттэн тэрийэн онно бу Екатерина Петровна онно киллэриллибитэ бэйэтин кэпсээбитин курдук Таатта улууһа Эркээйинэн күн бүгүҥҥэ диэри саамай бастыҥ үлэлээх улуус. Дьэ итинник көрөммүт араас основном учуонайдары киллэртээн уонна иитэр үлэнэн үйэлэрин үйэлэрин тухары уһуннук дьарыктаммыт дьоннору киллэрэммит Карпова Наталья Петровна иитэр үлэ кэмиэтин сэбиэдиссэйэ онтон үөрэх иитиитин управлениетын начальнига үөрэх министерствотын кини курдук эмиэ уһуннук үлэлээбит ой буолбун Михаил Романович Михаил Романович Иванов Иванову киллэрэн дьэ итинник туохтаан онно эдэр оҕолортон Геннадий Ивановиһы олох абсолютно эн көмөлөстөххүнэ эн эрэ туохтаатаххына диэммит Геннадий Иванович Охлопковы. Уолбут, во-первых, олох сахалыы тыыннаах толкуйдаах оҕо. Иккис курдук били биһэр кээбитинэн иитиллэн тахсыбыт киһи. Онтуота олох сразу көстөр. Аны үһүс курдук саха кыбыын холобура биһэр кээйинэн мастан үлэлиир дьылларбытыгар сразу үһэттэн олох саха кыбыын сахалыы бар буолуохтаах диэн. Туох туруордугутта? Да, туруоран, ол туруорутун аны холобура мин даҕаны миигин да кытта өлөһөр дьоннор кыбыыҥҥа ийэбитигэр чугаһаабатах дьоннор буоллахпыт дии. Инньэ гынан дьэ оҕолору баҕа санаабытынан дьолох үөһэттэ хаһытаабыт курдугунан оҥотторбуппут эстэн хаалбыта. Онон дьэ ону Геннадий Иванович студенны сылдьан бүтүннүү дьэ саха кыбыынын өрө таһааран туох толох Россия уровенныгар биллэр кыбыын билигин. Инньэ гынан уолбутун дьэ хөп диэн кини олох улаханнык көмөлөһөн туох бар техническэй өттүн барытын кини оҥорон улуустары кытта олох сарааза барыларын кытта туох наада буоллун барытын кэпсэтэ олорон уонна дьэ эдэр дьоннор санааҕаларын тириэрдэр киһи этэ буоллаҕа дии. Оччоно ол уратыта туох буолла бастакы Дьэ билиҥҥи уратыбыт диэн туох диэн буолла. Дьэ толкуйдаан маннайгы кэпсэтиһиибитигэр мөккүһэн туохтаһан бараммыт биир программаны бүтүннүү оҥоруоҕун диэн оҕону төрүөн инниттэн 24 сааһыгар диэри программа программа оҥоһулунна. Урук оскуола эрэ иһин оҕотун киэнэтэ. Тоҕо диэтэххинэ, билигин биһиги олох былыргы үгэстэрбитин дьэ бу Екатерина Петровна олоҥхо педагогикатын таһаарбытынан холобура мин ону наһаа астына ааҕар билсиһэр киһи буоларым быһыытынан биһи оказывается оҕолорбутун саамай тутаах сааһын сүтэрэн, сүтэрэн кэбиспит эбиппит, сүтэрэ сыспыппыт диэн санааттан оҕону төрүөн инниттэн диэн. Аны туран дьиэ кэргэн. Кылаамнай иитээччи все-таки оскуола буолбакка, дьиэ кэргэн, ийэ, аҕа, эһэ, эбээ, аймахтар бары буолуохтаахтар диэн. Чо кинилэр эмиэ үөрэниэхтэр тустаахтар курдук буолан таххар. Онон бу программа төрөппүттэргэ аналлаах программа. Аны бу программа детсад үлэһиттэрин аналлаах, бу программа эбии үөрэхтээһин үлэһиттэригэр аналлаах, оскуолаҕа үөрэнээччилэргэ орто уонна үрдүк үөрэххэ барытыгар киирэр. Онон олоххо киллэрэрбитигэр баҕар ыарахаттар баар буолуохтара дии саныыбын гынан баран, күн бүгүҥҥэ диэри кэпсэтэн кэлиэбитинэн сөбүлэһэллэр. Аха, ити холобур иитии буолбакка сайыннарыы диэн суруйбут эбиккит мин бу манна көрдөхпүнэ. Аха. Дьэрэ, Екатерина Петровна тыл үөрэхтээх киһи саҕала иитии диэнтэн тоҕо аккаастанныбыт. Ол иннигэр мин биир тыл этиэхпин баҕарабын. Урут биһиги нэһилиэк үлэлиир этибит буоллаҕа диэн бары кыттыһан школа, семья, общественность диэн Россия биэрбит туга. Онно курутун туттар тылбыт зона диэн этэ. Ону дьэркээйини хуруйа сылдьан мин этэр бата зонабытын умнумуоҕун диэн. Ону эмиэ анта дьоннорбут эттэр Татьяна Михайловна ол биһи оҕолорбут хаайыылаах хаайыыга сылдьаллар донар зона диэн тылы туттаҕытый куруутун иһи үөһэттэн зона диэн тылы биһиэхэ биэрэҕит диэн. Инньэ гынан түөлбэ диэн тыл баар диэн таһаар, этэн таһаардылар. Кинилэр дэриэбинэ олорон үлэлиир аккан, оо, дьэ, наһаа да үчүгэй тыл эбит диэн, онон түөлбэнэн үлэ. Дьэ, түөлбэнэн үлэ диэн билигин олох кытаанахтык киирдэ дии, өйдөбүлгэ. Өйдөбүлгэ наһаа үчүгэйдик киирдэ, улуус барыта түөлбэнэн үлэлиир. Оннооҕор куораттарбыт үлэлииллэр түөлбэнэн. Күндү көрөөччүлэрбин бу сэргэх кэпсээннээх үтүөкэн ыалдьыттарбын кытта хайдах даҕаны бу арахсыахпын билбэккэ олоробун, кэм-кэрдии ирдээбитинэн билигин тохтотуохтаахпын гынан баран, бу кэпсэтиибитин хайаан да салҕыахпыт, кэлэр биэриигэ диэн эһиэхэ эрэннэрэбин, онон кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри этэҥҥэ буолуҥ.